Prologue d'un livre. Prologue d'un livre dont il n'apparaîtra que les extraits ci-après. Ce n'est pas de ses yeux foudroyés, ce n'est pas encore une infortune, poétique aucun qui n'opportune, lecteur de bon sens, ne fuyez. On sait trop, tout le prix du malheur, pour le perdre en disert gaspillage, vous n'aurez ni mes traits, ni mon âge, ni le vrai mal secret de mon cœur. Et ce que ces vers maladifs furent faits en prison, pour tout dire, on ne va pas crier aux martyrs, que Dieu vous garde des expansifs. On vous donne un livre fin ici, prenez-le pour ce qu'il vaut en somme. C'est l'aigri somnium d'un brave homme, étonné de se trouver ici. On y met, avec la bonne foi, l'orthographe à peu près qu'on possède, regrettant de n'avoir à son aide que ce prestige d'être bien soi. Vous lirez ce libelle tel quel, tout ainsi que vous feriez de nôtre. Ce vœu bien modeste est le seul nôtre, n'étant guère après tout criminel. Un mot encore, car je vous dois quelques lueurs en définitive. Concernant la chose qui m'arrive, je compte parmi les maladroits. J'ai perdu ma vie, et je sais bien que tout blâme sur moi s'en va fondre. Cela je n'y puis que répondre, que je suis vraiment né saturnien. Impression fausse. Dame souris trotte, noire dans le gris du soir. Dame souris trotte, grise dans le noir. On sonne la cloche. Dormez, les bons prisonniers. On sonne la cloche. Faut que vous dormiez. Pas de mauvais rêves. Ne pensez qu'à vos amours. Pas de mauvais rêves. Les belles toujours. Le grand clair de lune, on ronfle ferme à côté. Le grand clair de lune, en réalité. Un nuage passe, il fait noir comme en un four. Un nuage passe, tiens, le petit jour. Dame souris trotte, rose dans les rayons bleus. Dame souris trotte, debout, paresseux. Autre. La course fleurit de soucis, comme le front de tous ceux-ci qui vont en rond, en flageolant sur leur fémur, en débilité, le long du mur, fou de clarté. Tournez sans son, sans Dalila, sans Philistin, tournez bien la meule au destin, vaincu risible de la loi, mou tour à tour, ton cœur, ta foi et ton amour. Ils vont, et leurs pauvres souliers font un bruit sec, humilié, la pipe au bec. Pas un mot ou bien le cachot, pas un soupir, il fait si chaud qu'on croit mourir. J'en suis de ce cirque effaré, soumis d'ailleurs et préparé à tout malheur. Et pourquoi, si j'ai contristé ton cœur, t'es-tu, société, me choirais-tu? Allons, frère, bon vieux voleur, tout vagabond, philo en fleurs, mes chers, mes bons, fumons philosophiquement, promenons-nous paisiblement, rien faire est doux.
réversibilité. Entends les pompes qui font le cri des chats. Les sifflets viennent et vont, comme un pour chat. Ah, dans ces tristes décors, les déjà sont les encore. Oh, les vagues angélus qui viennent d'où voient s'allumer les saluts du fond d'un trou. Ah, dans ces mondes et ces jours, les jamais sont les toujours. Quel rêve épouvanté, vous grands murs blancs, que de sanglots répétés, fous dolents. Ah, dans ces piteux retraits, les toujours sont les jamais. Tu meurs doucereusement, obscurément, sans qu'on veille, au cœur aimant, sans testament. Ah, dans ces deuils sans rachat, les encore sont les déjà. Tantalized. Toutes deux regardaient s'enfuir les hirondelles. L'une pâle aux cheveux de gel, l'autre blonde et rose. Et leur père noir léger de vieille blonde vaguement serpentait nuages autour d'elle. Et toutes deux avec des longueurs d'asphodèle, tandis qu'au ciel montait la lune molle et ronde, savourait à longs traits l'émotion profonde du soir et le bonheur triste des cœurs fidèles. Tels, leurs bras pressants, moites, leur taille souple, couple étrange qui prend pitié des autres couples, tels, sur le balcon, rêvaient les jeunes femmes, derrière elles, au fond du retrait riche et sombre. Emphatique comme un trône de mélodrame, et plein d'odeurs, le lit défait s'ouvrait dans l'ombre. L'aile où je suis donnant juste sur une gare. J'entends de nuit, mes nuits sont blanches, la bagarre, des machines qu'on chauffe et des trains ajustés, et vraiment c'est des bruits de nids répercutés, à des cieux de fonte et de verre et gradouilles, vous n'imaginez pas comme cela gazouille. Et comme l'on dirait des efforts d'oiselets vers des vols tout prochains à des cieux violets, encore et que le point du jour éclaire à peine, aux ces wagons qui vont des vallées dans la plaine. Invraisemblable, mais vrai. Las, je suis à l'index et dans les dédicaces. Me voici Paul V, pur et simple. Les audaces de mes amis, tant les éditeurs sont des saints, doivent éliminer mon nom de leur dessin. Extraordinaire et saponaire tonnerre, d'une excommunication que je vénère, au point d'en faire des fautes de quantité. Vrai, si je n'étais pas, forcément, désisté des choses, j'aimerais, surtout m'étant contraire, cette pudeur du moins si rare de libraire.
le dernier 10 ans. Ah, Belgique qui m'a valu ce dur loisir. Merci. J'ai pu du moins réfléchir et saisir, dans le silence doux et blanc de tes cellules, les raisons qui fuyaient comme des libellules, à travers les roseaux bavards d'un monde vain. Les raisons de mon être éternel et divin, et les étiqueter comme en un beau musée, dans les cases en fin cristal de ma pensée. Mais, ô Belgique, assez de ce huis clos têtu. Ouvre enfin, car c'est bon pour une fois, sais-tu?